BJP leader aphan chonghuidet. Amarsing Tisso akehai alangli pulo. March 7 eviction pusi pulo. March 7 along nei. March 7 alangli chobaidet. Sarang chobaidet. Pini itum ingsamjin mena kachesong along police nangtum bang bang itum along pede. Chokche. Karbi Anglong achilam lo. BJP sorkar chokche. BJP sorkar chokche. CM Tuliram Ronghang. Nangli iklam chokche. Amarsing iklam chokche. Amarsing Tisso chokche. Chokche, chokche, chokche. March 7. March 7. Karbi Anglong. March 7. March 7. March 7. Itum akhei birdetpo. Sarthe phan chok. Ningkan thomkep thomkep kedan. Karbi Anglong sarthe phan tu bibolo dire. Eviction dire kente. Cancel agai. Tuliram Ronghang konatlo? Kheroni along kachesong ahut. Kheroni along kachesong ahut. Kheroni along kachesong ahut. Karbi akhei aphan chongthuja. March 7 arni. Eviction claim dibo. Ipi Karbi aphan chinghon puna long thek thek lo. Chongthui. Lake ram chongthui. Puna si thek longlo. Kedamtang Amarsing Tisso puthak. Rat thudoi.